Onyɛmi bi obi ni. Ohesuɔlɔ ko bi obi ni. Bei pii lɛ gbekɛbii lɛ komɛi nii bibii komɛi pɛ he hiaa amɛ. Ni wɔyɛ eko ni wɔbaanyɛ wɔfee. Shi wɔfeee, enɛ haa amɛjeɔ gbɛi ni esaaa. Fɛɛ jɛ ni wɔsumɔɔɔ wɔhe. Wɔyɛ hela ko, ŋkɛɔ akɛ pull him down syndrome lɛ, wɔjie wɔtsɛ wɔfɔ̃, kɛjɛ bo ni onyɛmi ni lɛ kɛkɛ efee bo taŋ. Enɛɛmɛi ewaaa maŋ nɔyaa. Ewaaa maŋ nɔyaa. Wɔkɛ bulɛ ahaa wɔhe. Wɔkɛ bulɛ ahaa mɛi ni nyiɛ wɔhiɛ. Wɔkɛ bulɛ ahaa wɔbii. Ni amɛkɛ bulɛ aha wɔ. Agbɛnɛ bɔ ni wɔwieɔ wɔwiemɔ ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ kpaako Gamɛi le nɔ ni atsɛɔ lɛ social media. Ni nɔ ni wɔkɛje shishi yɛ jɛmɛ lɛ ehiii kwraa. Wiemɔ basa, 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 basa. Eshi maŋtsɛmɛi. Eshi manyɛmɛi. Eshi bii, eshi weku. Wɔkpa, wɔkpa, wɔ fɛɛ wɔjɛ weku ko mli. Kaatsɛ wɔgbɛi ale ni wɔjɛ. Kɛ wɔyɛ naagba, wɔbɛŋkɛ weku lɛ. Kɛ okɛ weku wie ni ehiii lɛ, yaa nina maŋtsɛ ni yɔɔ maŋ mli, ni okɛ sane lɛ aha lɛ, ni atsɛ ni awie. Ni wɔkpa wɔhiɛ shishiumɔ kɛ court hiɛnyiɛmɔ. Wɔmaŋtsɛmɛi komɛi, wɔgbɛjianɔtoo komɛi hu hewɔ, daa nɛɛ amɛnyiɛ court. Kɛ wɔnyɛ wɔbua wɔbii anaa, court yaa sɛɛ baafo. Ni wɔkpa wɔshika kɛ gbɔi ahamɔ. Miikpa fai. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ kɛ otee ministries, Gamɛi ni yɔɔ jɛmɛ nɔ egbɔ. Otee law school, Gamɛi nyiɛ. Yaa surveys. Beni mi ni mi papa yɔɔ survey school lɛ, lɛ ji head survey school lɛ. Gamɛi ni yɔɔ jɛi, Teshie maŋbii, La maŋbii kɛ, ŋmɛnɛ fɛɛ ta. Ejaakɛ shi ni Ganyo ko yɛ he ko lɛ, Gamɛi nyiɛ wa. Mikɛ papa ko tsu nii, ni mikɛ lɛ miitsu nii lolo, atsɛɔ lɛ Mr. Odu, etsu nii yɛ survey department. Ele mipapa, ejie mitsɛ yi eha mi jogbaŋŋ. Ni mikɛɛ, ah, kɛji mipapa hi shi nɛkɛ ni mɛi ni eshi esɛɛ eha ni amɛhi shi nakai, mɛni hewɔ Gamɛi ta yɛ survey department? Mɛɛba? Mɛni eba? Mɛni afee wɔ? Nyɛhaa wɔhelea shi. Nyɛhaa wɔhelea shi. Ni mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ hu lɛ, kɛ amɛba, amɛnane akashɔ amɛ. Amɛbɛŋkɛ maŋtsɛmɛi, ni amɛwo amɛ ŋaa. Kɛ okɛ ŋaawoo lɛ ba ni akɛtsuuu nii lɛ, yaa he kroko, yaana maŋtsɛ kroko, ni okɛ nakai ŋaawoo lɛ aya jɛmɛ. Kɛ mɔ ni sumɔɔɔ ni emɔ mli lɛ, mɔ ni baamɔ mli lɛ, ni emɔ mli ni ekɛya ehiɛ. Ni nyɛwa wɔ, ni wɔkɛtswa maŋ wɔma shi. Nyɛtswa ni oma.